Jadi, dunsanak ambo kasadonyo, Muhammad Al-Fatih, sang panakluk kota Konstantinopel, pernah berkata, "Jikok indak ado tadanga suaro anak ketek dari surau itu lai, maka tunggulah kahancuran dari nagari itu." Apokoh dunsanak sadonyo indak khawatir? Woi, woi. Woi, waang alah mah. Lah cukuik ang mah. Jan sok-sok bapituah lo dalam nagari ko lah. Muak den mancaliak ang. Jul! Ko surau ko, Jul? Ko ka baseheboh ang di surau ko? Wah. Lah. Dari lah, dari ujuang kaki den sampai ujuang abuak den ko. Lahia jo batin, ko lawan ang ko. Acok coret. Ang tanyo pasal sayo. Ang tahu kan? Macam-macam ang siko. Lah, Tep. Galadak mah. Naiak lo gulo den paja apak den. Dek, ko, yo, maaf ko, Angku Mudo. Angkek itu kawan Angku Mudo. Jadi, dunsanak ambo sadonyo, dari kajadian tadi, batua kato papatah, di mano ado Muhammad, di situ ado Abu Jahal. Namun, ambo mamintak kapado dunsanak sadonyo, janlah patah sumangek untuak datang ka surau. Cut. And action. Apokoh dunsanak sadonyo indak khawatir? Oi. Alah mah. Waang ka waang tadanga apak e. Ang jan sok-sok bapituah dalam nagari ko lah. Muak den mancaliak ang. Jul! Ko surau ko, Jul? Ko ka baseheboh ang di surau ko, yo ndak rila den, Jul. Dari ujuang kaki den ko, sampai ujuang abuak den, lahia jo batin, ko lawan ang. Acok coret, ang tanyo pasal sayo tu. Ang tahu kan?